Amat ya nih hari. Iya, panas. Ini kita sekarang mau gini aja, bro. Kita kan udah gagal nih yang semalam masalah Mat, ya kan? Gimana kalau kita sekarang kita temuin si Jabrik buat ngomongin ke warga juga deh, gimana solusinya? Lu sih, Bang, segala ancak lu makan. Makanya itu gua kan nggak tahu. Ancak itu buat apa? Yaudah, sekarang kita samperin si Jabrik aja yuk ah. Yaudah yuk, kita ke rumah si Jabrik. Ayo. Yaudah yuk. Sekarang aja. Sini, Bang. Lanjut, bro. Dandut, bro. Dandut. Orang Marawis dibilang dangdut. Tapi enak buat goyang. Het mana udah asar lagi. Bocah pada kemana tahu? Perut lapar. Makannya capi doang ini, nggak ada apa-apa pisan. Oh, manis banget ini. Mana ya bocah ya? Siapa no? Bocah PA yang datang. Para semenggang. Habis. Oh iya. No, si Jabrik ada no. Si Jabrik no. Oh iya. Ayo. Ayo samperin. Goblok. Lagi teleponan siapa sih? Siapa gel lah? Gua mau banyak yang demen. Bukan lagi. Orang mah datang assalamualaikum ge apa ge, ini mengagetin. Pada daglog. Urik bae lu ah. Tahu badan kayak King Kong ge masih aja ngambek. Udah, Pak, langsung ngomong ceritain aja. Apa sih lagi? Jangan pada bercanda. Emang ada apaan sih lu pada rame-rame? Jadi gini, kita mau bahas masalah pocong nih, bro. Ternyata yang lo omongin tuh Bener. udah banyak ya. Kita semalam Jimatnya nggak mempan. nggak mempan. Kagak mempan juga itu jimat. Dali udah. Mana nongol lagi depan muka gua. Lu ora takut? Takut banget, mana muka setan jelek banget lagi. Yang sangat begonya lagi, itu ancak dimakan sama caplang. Dokoh banget, ajaknya dimakan. Aduh, gimana mau manjur? Habisnya dia berdua-dua ke sono atau gua. Gua Ngapain? intipin aja bawa ancak kan. Heeh. Gua makan. Lu makan. Iya, orang gua lagi lapar. Enak banget. Lu kagak bilang sama gua. Tadi gua ngikut kan. Nah, sekarang gimana caranya lu kasih tahu warga soal pocong itu, Brik? Jadi Ya. gua nginfoin nih ke warga-warga. Iya. Bahwa di kampung Selang ini memang teror pocong itu masih berkeliaran. Betul. Iya, gimana caranya tuh lu lurus Lu usahain dah. atau gimana nih? Nah, dari sore sampai ntar malam lu keliling aja, Brik. Kasih tahu warga. Ya udah dah, ntar gua kabarin semua warga-warga Selang demi keselamatan kita bersama ya dan kenyamanan kita semua bakal gua kabarin nanti. Betul. Iya. Ya udah ya. Gua pulang dulu. Ngapain? Ngapain lu? Oh no, nenek gua nggak bisa matiin sanyo. Ya, Matiin sanyo. ya, gua pulang dulu ya. Lu biarnya tuh gentong. Jadi apa bae alasannya? Apanya nenek matiin sanyo. Buset. Ya udah, Brik. Cepet lu ya. Oke, hati-hati ya. Ya, oke. Ah. Yuk, Kita kabarin aja, bro. ya ntar gua keliling dah, Siap. bilang-bilangin warga. Oke. Biar aman nih kampung Selang. Aduh, masih aja ya teror ini. Bakal gua infoin ke semua warga nih. Pok, pok, pok. Apa? Mau kemana? Mau jalan-jalan? Malam-malam jalan-jalan gini. Iya, kenapa? Ya, lu mau jalan-jalan, lu nggak tahu apa? Di sini tuh lagi viral. Viral apaan? Nah, di sini tuh lagi viral. Di sini tuh ada pocong, Pok. Nih, di RT sebelah itu udah rame. Pokoknya lu kalau ketemu bye-bye dah, gue udah bilangin doang nih sama lu, Pok. Jangan dah lu kelayaban malam-malam gini. Ngeri bukan apa-apa. Halah, tibang gituan doang, tibang pocong. Nggak takut, aye mah. Ya udah, gue jalan lah. Nggak takut begituan. Lu dibelekuk pocong tahu rasa ntar lu. Kalau pocongnya ganteng mah, mau dibelekuk. Ya, si Kemen kalau dibilangin gak percaya. Kalau ketemu pocong tahu rasa lu. Hari gini mana ada pocong? Nggak percaya gua. Suara apa itu? Apa ya? Samperin nggak ya? Nggak disamperin penasaran. Tapi kalau disamperin ada takutnya juga sih. Tapi nggak ada. Benar kata si Jabrik, ada pocong. Aduh, suwe banget dah. Gue nggak jadi jalan-jalan ini kalau begini. Udah keburu. Pantat gue ewer-eweran ini. Aduh, pulang dah. Ginilah nggak punya suami, biasanya punya suami tidur sama suami. Ini saya sekarang sendiri, mana malam minggu. Terus gimana lagi ya? Pengen tidur aja dah. Aduh, nggak bisa tidur nih, panas banget nih. Kok ini guling dingin amat sih? Aduh, tolong, tolong, mana ada orang ya? Mana ada orang, ada pocong. Bang, tolongin saya, Bang. Apa, Pok? Anterin saya, Bang. Saya takut di rumah saya, Bang. Ada pocong. Takut, Bang. Nggak jadi, Bang. Saya nggak jadi, Bang. Nggak jadi. Tadi mau naik lu, sekarang kayak pergi lagi. Tolong, Kemin, tolong Kemin, tolong Kemin, Jun, tolong Jun, Jun, tolong Jun. Tolong. Apa, Ceng? Apa? Ada pocong. Pocong di mana? Ya Allah, gimana ojek juga itu takut. Ya Allah, ya Allah jadi trauma. Ya udah kita mampir dulu ke rumah yuk. Yuk. Takut banget. Di sini, di sini. Takut banget Jun. Tenangin dulu, udah tenangin dulu, tenangin dulu, udah diam dulu. Emang di mana ada pocong di mana? Encing lagi tidur di dalam rumah Encing ada pocong. Terus Encing manggilin ojek, belum naik, pocong udah naik duluan. Aduh takut. Kemarin malam juga aku ketemu itu pas mau jalan sampai nggak jadi. Di sana tuh ya Allah bener-bener, aduh serem banget pocongnya. Emang bener ada pocong? Ada. Emang itu pocong siapa sih? Nggak tahu. Weh, Cep. Lang, Weh, Pada mau kemana nih? Aduh. Pada mau kemana nih? kalau gua masih mau ke tempatnya Cing Yaya. Gua mau bayar utang. Kebeneran. Ya udah, gua setuju gue nih. Justru itu, biar tuh pocong nggak datengin kita lagi. Iya, kita nggak ditaruh lagi, Bro. Yoi. Orang kan jimat kemarin aja nggak manjur. Ancak dimakan dia. Gara-gara lu sih. Ya maaf, udah samperin aja lah. Udah. Jimat dipakai juga. Emang gue yang salah juga sih, gue yang makan. Iya tuh. Mana? Iya tuh. Oh iya. Oh iya, sama deh, sama samperin. Ini tidur sendirian. Kayaknya banget ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Waalaikumsalam. Oh. Iya. Ada apa nih rombongan ini? Ya biasanya. Aduh. Aduh, ada apa ini sih? Gini. Kita bilang kita ini ngomongin masalah yang lagi Apa itu? viral. Oh, Tahu itu yang nggak? Tahu nggak? pocong ya? Iya, ya Iya Allah. nih, saya juga ada pocong nih, minta tolong sama Jun nih. Iya, ini kemarin malam Gimana juga tuh? ketemu. Kemarin juga kita pakai jimat, tetap aja nggak bisa, Po. Ya Nggak mempan. Takut-takutnya. Emang ada? Emang pocong siapa sih? Gini, Lecing. Yang meninggal itu Cang Nadi. Cang Nadi bekas suami Iya, Encing. iya. Innalillahi. Tapi Encing nggak denger kabar sih, nggak ada yang bilang-bilang ke Encing. Memang udah nggak sama Encing. Enggak, Encing tuh udah lama sama dia, udah nggak benar. Nah, tuh sekarang tuh dia jadi pocong, Cing. Masa sih? Ah, Masalahnya pantes apa? Kita aja nggak tahu. Encing tuh kemarin didatengin di rumah juga. Makanya saya juga ada urusan sama dia. Kita masih pada punya utang, Cing, sama dia. Cing. Ya Allah, bener begitu. Iya, takutnya dia masih penasaran. Utang 35.000. Lah, gua gocap. Terus gimana ini ya? Pantesan ya Allah. Ayo Gimana kan nggak enaknya? tahu-tahu, udah nggak Iya, tahu iya. namanya Kan nggak- urusan dia. Ini kan nggak enak nih rumah orang. Kita balik dulu aja ke rumah Kita ke rumah Kemet aja. tadi ya. Ya udah yuk, ke sana sebentar yuk. Ya udah. Yuk. Ya udah. Pada mau kemana sih? Ikutin ah. Bang Ayu, Bang. Iya. Cep, lu ngerasa nggak ada bau-bau busuk? Gua apaan gul? Lu kali Plang, lu belum mandi kali Plang. Kayak bau-bau kuburan baru ini mah. Kok Enggak. Cuman apa sih bulu aja pada merinding. Heeh, sama ini nih juga tuh. Ini gua jadinya. Begini dari tadi ngerasain. Ada apaan ini ya? Ya udah kita mendingan pulang aja yuk ke rumah kita ngumpul. Ayo. Gimana ini? Ini kita bayar ini. Ini kita. Buset pada molor aja udah siang kayak gini. Buset, ini tengah hari bolong masih pada molor gue ini. Set, aki-aki kirain udah mati. Lah, laki saya keting bilang udah mati. Bukan begitu, Cing. Tadi saya mimpi, aki-aki mati. Orang kebanyakan tidur mulu. Jadi bagaimana ini utang gue yang pada 30.000 ini pada bayar kagak nih? laki masih hidup? Lah emang saya udah mati. Lah gua pikir udah mati. Enak aja. Lah, terus Lah, temen lu mana ini satu lagi si Jabrik? Lah nggak tahu, Cing. Lah dia punya utang banyak. kita kan bisa samaan Untung berapa dia? pipinya. Utangnya lebih 50.000. Buset, banyakan dia ya. Lah iya, ngambil-ngambil mulu. Mas Jabrik rese banget ini mah nih. Emang bener-bener emang si Jabrik juga nih. Yang kerok emang dia. Jabrik!